Ilôn cit nyang kali nyoe, kali nyoe ureueng droeneuh awak partai PA, sama-sama ngon singkée. Nyan keuh sama-sama taleumpok kiban cara. Sama-sama taleumpok kali nyoe kiban cara. Music keeps me on and on. You got the feeling. Meulakée meu'ah lôn Hanif. Ya. Meulakée meu'ah Partai Nasional nyan neutik langgot keudeh. Meulakée meu'ah Teungku Hanif. Tapi mantong na ureueng tanyoe neupreh, enteuk lôn neupeugah sambung jeuet. Mantong na ureueng tanyoe nyang jak daftar droe sibagoe anggota, sibagoe tim ses. Jeuet neukalon keudroe, malah ureueng nyang sokong ureueng nyoe partai-partai nasional nyan, ureueng-ureueng pecahan daripada partai-partai lokal. Jeuet neukaji pakon. Nyan bèk lôn tanyong bak ureueng droe keudroe, nyang beurokon sapat lam mirah pakon ureueng nyoe ka bicah. Nyang beurokon sapat lam kunèng pakon bicah. Nyan tujuan göt peumeuliha leubeh keudroe-droe. Jadi woe bak dasar. Peue tujuan Aceh Merdeka? Peue tujuan perjuangan? Tujuan perjuangan nyoe cok Aceh Merdeka atawa tujuan perjuangan nyan meureumpok otonomi? Nyan mantong lom. Terima kasih. Hai kali tapeugah keu bunoe, tujuan peujuang Aceh nyoe Aceh Merdeka. Cuma baroesa ka ék na ék damé. Cuma meunyoe meunurot nyoe lom neupeusalah lom kamoe ataupun neupeusalah lom neuyue boikot pilkada, di kamoe han ék meuboikot nyan, meulam masa konflik pih han ék meuboikot. Ahli nyan di droeneuh peugah haba nyan neuduek inan di luwa nanggroe. Ci neuwoe di Aceh neukalon inoe kondisi di Aceh kiban. Meusi luwa nanggroe beutôi lagèe droeneuh peugah hana salah. Tapi di Aceh nyoe han jeuet tapeugah lagèe droeneuh maksud nyan meusi peuboikot pemilu, meulam masa konflik bi taba beudé pih. Masa konflik bi taba beudé pih. Cut, Panglima. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Lôn tanya Panglima. Cut, su lôn lé bak Panglima, Cut. Nyoe su na double. Nyang keuh bèk-bèk neubuka mic Abusyik, meusanan neupeugah haba. Nyan jroh. Nyoe hana double lé. Jadi lôn tanyong bak droeneuh Teungku Panglima. Ilôn teupeue droeneuh kon keinginan droeneuh, keinginan droeneuh peupisah Indonesia. Ha? Aceh nyoe peureulèe peupisah Indonesia. Ilôn lôn tanyong bak droeneuh. Peu kheueh sistem partai nyan meuikat ngon Undang-Undang 45 atawa hana? Nyan mantong sipeue lôn tanyong. Terima kasih. Bèk lé teungkat tapeugah sistem partai, sistem di geutanyoe tapeugah KTP Indonesia nyang duek di Aceh nyang geutanyoe ka meuikat ngon huköm 45. Bèk lé tapeugah sistem partai, KTP tapeugah ka meulanggar, ka meuikat nyoe ngon undang 45. Meunan Teungku Hanif. Nyang kon, nyang kon, KTP kon. Nyang keuh bèk, sabab saboh-saboh jabatan nyan na sumpah jabatan. Saboh-saboh organisasi na undang-undang nyang han jeuet meulanggar ngon konstitusi UU 45, nyang keu undang-undang 45. Peukara KTP, hak tanyoe meureumpok identitas alamat bak saboh-saboh nanggroe taduek. Nyoe salah nyan, nyan meunurot lôn, han mungken leubeh droe muphom hana upu kan. Nyoe kon debat. Jadi lôn pike jalan teubiet jih. Pokoknya neupeugah droe nyoe peukara partai. Pemilu nyan, jameun ka lheueh teusa beutôi. Jameun lôn bungkôh minyeuk droe neuteut mungken. Teuma hana meuturi dua nyan. Lôn neutanyong bak droe. Pemilu nyan wajéb atawa na hak? Meuseu geukheun wajéb, secara huköm, apabila hana tapeubuet, idrop tanyoe. Meuseu tapeugah wajéb secara huköm agama, meuseu hana tapeubuet dosa. Nyang lôn tanyong bak droe, pemilu nyan wajéb atawa na hak sagai tanyoe? Arti jih hak ngon wajéb. Ci neujaweueb sigoe. Hai Teungku Hanif, nyang ata wajéb nyan mandum tateupeue nyoe puta-puta. Nyan pun tanyong droeneuh. Nyang ban pane na wajéb pemilu droeneuh. Pemilu nyan di geutanyoe penduduk, nyoe meuseu-meuseu geutanyoe penduduk Aceh. Dalam pilkada nyan ka diatur, nah, geutanyoe hana paksaan, meunyoe tapiléh, tapiléh, meunyoe hana, hana. Ka hana ban tapiléh geutanyoe ya. Nyan ka teujaweueb, berarti hana peukara tabaikot pemilu, hai Teungku Pang. Terima kasih, nyan jeulaih that teujaweueb. Meuseu tabaikot cit jeuet. Cit jeuet soe lah han jeuet teuma. Oke lah, ilôn baikot. Teuma kan masyarakat nyoe peue ék tajamin. Ke masyarakat Aceh, masyarakat Aceh nyoe, masyarakat Aceh nyoe ék tajamin di geutanyoe di tem baikot pemilu nyan. Saban di geutanyoe meuseu lagèe awak lôn cit awak tham. Awak tham, kamoe awak tham inoe watèe nyan. Cuman meuseu masyarakat Aceh, beutôi. Memang jinoe ka droe nyang pakat nyoe sayang jih Panglima. Kiban? Kiban peugah lôn ngon pakat. Nyang keu panglima, neupakat, neupakat, neupakat boikot pemilu lagèe awai. Sabab kiban cara taboikot pemilu, Teungku Hanif, kiban cara lagèe geupeugah lé panglima, kiban cara uroe nyoe. Ka uroe nyoe geutanyoe bagi perseorangan geutanyoe hana tajak. Ureueng laén item lagèe geutanyoe. Bèk sampai mah cakap tapeugah kan lagèe misalnya kan. Contoh misalnya nyoe bèk kacok péng nyoe beuh. Oh, watèe taharapkan, watèe troh roha. Kata laju. Ilèe lôn sambông bacut cit. Gèt, lôn tanyong bak ureueng, lôn tanyong bak ureueng droeneuh, keupeue guna jih pemilu nyan bagi bansa Aceh? Seulaén tateurimong sikrek ija krông atawa péng 100.000, seulaén daripada nyan keupeue guna keu geutanyoe? Ci neupeugah that. Ka, pemilu nyan, pemilu nyan hana guna meusapeue keu bansa geutanyoe. Mungkin lagèe Panglima Asahan geuduek di ateueh keu peumimpin, mungkin meuguna keu nyan. Ya, jadi makin lambong neuduek, makin na itamong péng tiep-tiep buleuen. Tapi keu bansa Aceh keudroe, ya, nyoe 300 droe ureueng leubeh deungoe nyoe. Keu bansa Aceh keudroe, ureueng droeneuh hana meuguna neujak peugèt pemilu nyan. Ya. Oke, jinoe di nanggroe Aceh nyan 83% penduduk Aceh jak peugèt pemilu. Ya, di nanggroe Aceh. Tapi di nanggroe gob, di nanggroe maju, ureueng hana ipeureumeun pih. Bunoe ka lheueh tameuceukeut bunoe peukara nyoe, sigohlom keureuja bunoe. Di nanggroe gob, 40%, 45% lagèe di Amerika jinoe, 45%, sabab ureueng jiteupeue nyan hana wajéb, meuipeureumeun pih tan. Tapi peukara jih uroe nyoe, di nanggroe Aceh nyan, yue peugèt pemilu ka jipaksa seolah-olah nyan payah tapeubuet. Meunyoe hana tapeubuet, didrop geutanyoe, disak dalam penjara. Tapi bansa Aceh hana geuteupeue uroe nyoe, nyan hanjeuet disak dalam penjara. Nyan peukara hak asasi geutanyoe. Tapeubuet pih jeuet, hana tapeubuet pih jeuet. Tapi meunyoe tapeubuet, nyang ka hana sinyal lah, hana sinyal lah, hana sinyal lah, minta sinyal lé Bupah. Pike merdeka, hana peureulèe peubuet nyang kon-kon lagèe nyan. Leubeh gèt neujak u blang, neujak peugèt peulaén leubeh peureulèe daripada peugèt pemilu. Jadi hana guna meubacut pih pemilu keu bansa geutanyoe. Hai Teungku Fajri, bèk neutoh ata tasot, bèk neutoh ata tasot. Nyang ban toh peugah bèk neutoh ata tasot, ka lheueh meupeugah keu bunoe. Sigohlom awak droeneuh peugah nyan, kamoe ka peubuet, droeneuh duek inoe di luwa nanggroe. Sang-sang bèk lé nyan, aci neutanyong bak keuluwarga droe nyang na nanggroe inoe na geuboikot pemilu. Meunyoe lagèe nyan cara teuma nyoe. Nah, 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 nah. Tapi masalah nyan, lagèe tapeugah keu. Nah, bacut Teungku Asahan, Teungku Hanif, Teungku Fajri, Panglima Asahan. Panglima Asahan, bacut jeuet. Ya, kiban. Jeuet, jeuet, jeuet. Ya, bèk teumeunak, apa? Ya, bèk teumeunak, lôn boh teumeunak, ya, bèk teumeunak. Jeuet, ka beureh. Ka beureh gèt, hana peureulèe pih tateumeunak meunyoe hana iteunak geutanyoe. Dan meunyoe hana meulanggeh deungon agama dan akidah keislaman, hana mungkin. Ya, karena geutanyoe droe teuh ureueng Islam. Man kon han mungkin han taleuwan meunyoe ureueng peubalek-balek agama. Jadi, dalam haba keusimpulan droeneuh bunoe, ureueng droeneuh ék neuusaha berarti óh peurdamaian MoU sagai, ka nyoe. Seulaén nibak nyan ureueng droeneuh han ék neuusaha, kan? Ka nyoe han ék neuusaha. Nan peugah bunoe, kan? Berarti keumampuan ureueng droeneuh anggota PA, berarti nyan keuh keumampuan ureueng droeneuh damai MoU. Peu kheueh ka meumada deungon damai nyoe sabe-sabe geutanyoe? Peu kheueh hana solusi untuk membangun bansa Aceh, untuk mensejahterakan bansa Aceh? Hana. Hana lôn rasa. Meunan cit, saat ureueng droeneuh neuajak bansa Aceh, rakyat Aceh untuk neuyue piléh partai si pulan. Lagèe contoh partai ureueng droeneuh, partai PA, meucakap. Na peunah neubujuk bansa Aceh? Na peunah peue hana? Ci neujaweueb siat inoe. Na peunah meungajak bansa Aceh untuk yue piléh partai PA? Nyan jinoe ci neutulông jaweueb siat Teungku Panglima Asahan. Meunan cit meunyoe memang ureueng droeneuh na neubaca seujarah Aceh, seujarah peujuangan indatu, peu kheueh Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyan na geuyue sambot damé MoU nyan? Na kheueh geuyue teurimong damé deungon peunjajah nyan? Na maklumat daripada Teungku Hasan Muhammad di Tiro, awak kah han ék kabila kapeujuang Aceh merdeka, han ék kapeujuang cok damé mantong, na peunah geukheun lé Teungku Hasan lé droe geuh? Meunyoe nyan hana, berarti meunyoe nyan hana geukheun lé droe geuh Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Dan meunan cit meunyoe ureuëng droeneuh ka neujak peudong partai keulompok, beumakna ureuëng droeneuh hana neuseumiké keu peujuangan Aceh. Oh nan sagai. Hana suah that nilai jiôh-jiôh that. Inoe toh na neuseumiké keu bansa Aceh. Inoe nyang na neuseumiké keu anggota droeneuh. Padum droe na anggota GAM dalam partai PA? 3000 droe. Ka kheueh meumada ureuëng droeneuh nyang nikmati dan nyang rasakan damai MoU nyan. Rakyat hana. Cuma ureuëng droeneuh di saat membutuhkan suara. Nyan keunyan masa ureuëng droeneuh neujak bujuk bansa Aceh, neubi péng deungon 100.000, ija krong sikrek. 5 thon neutipée bansa Aceh kiban meurasa, kamoe sibagoe rakyat. Peu kheueh kamoe ka seb meumada deungon janji saboh KK 1 juta nyoe peue na reuncana saboh KK 5 juta? Nyoe tajak pike keu Aceh Merdeka bak ureuëng droeneuh awak partai ka lheueh neucok sumpah dalam NKRI, bahkan Panglima sendiri ka beuseutia dalam Ibu Pertiwi. Kiban cit kamoe rakyat nyoe meukeuneuk peumeurdeka, seudangkan ureuëng droeneuh ka neucok damé. Berarti ka kheueh meumada deungon peurdamaian nyan? Kon, syedara meutuwah, kon. Nyan adak meujeuet, bék lé neutipée kamoe bansa Aceh, ka 18 thon, ka padum boh generasi Aceh ka. Padum boh generasi Aceh nyang ka neutipée inoe. Meunan cit, memang ureuëng droeneuh panyang that beuraba, hai, partai. Panyang that beuraba, hai, beuraba. Maka jih lôn peugah, meunyoe memang ureuëng droeneuh neukeuneuk peugöt partai, tulông bék neuajak ulama. Karena ulama nyoe sangat that teupeungaroh. Sangat that teupeungaroh untuk memajukan partai ureuëng droeneuh lom. Adak meujeuet ureuëng droeneuh partai PA, partai PNA, pakon hana saboh droeneuh meunyoe memang ureuëng droeneuh deungon keikhlasan karena Allah neubila bansa dan agama, pakon hana peusaboh droe, pakon neumeucre-cre bri. Kok nan mantong kata nilai. Kan ilôn panyang kupeugah sabab ata nyata. Nyang kon ata dusta. Ilôn na asai ka meusinggung bak baho bacut ka lé nyang nyan. Ka lé darah. Hana meusinggung, peue meusinggung teuma. Jadi meunyoe kah peugah haba sabe, ka keuh. Igop nyoe hai teupeu malah pih tadeungoe droe peugah haba sabe kon lagée nyan cit. Cuma meunyoe droeneuh jak peugah haba pih gadoh neujak peujuang partai, kon neujak peujuang Aceh Merdeka. Hah? Berarti ka sesuai deungon nan PA nyan pengkhianat Aceh, pancuri Aceh, pang tibang Aceh. Jeuet, nyan barang kapeue jeuet nan. Nyan barang kapeue jeuet nan. Nyan keuh ka bri gob peugah haba, apa nan ka peugah haba sabe. Meunyoe bansa Aceh hana payah lé jak meulumpoe, partai PA nyan teutap teugulong lam pageue geudeh lam laôt dipo. Han maju. Kali nyoe partai PA lam pageue. Nyang kali nyoe ureuëng droeneuh awak partai PA neugaro ngon sengke. Nyan keuh sama-sama taleumpok keuban cara. Sama-sama taleumpok kali nyoe keuban cara. Taleumpok ureuëng droeneuh ka seb neunikmati, ka seb neunikmati deungon péng harta aneuk yatim piatu, darah syuhada. Tatamah lom. Bèk peugah, bèk peugah, mah cakap lôn peugah beuh. Inoe tajak ajak awak partai inoe dalam peujuangan Aceh maté mah hai tip. Hana peue tajak pakat, bak babah sagai ikei kutem. Kuteupeue, ureuëng droeneuh ka nikmati harta aneuk bansa mulia, aneuk darah syuhada. Kiban nyawöng, nyawöng bansa Aceh. Gadoh, gadoh peugah haba, ka hai gob hai peugah haba, pane nyoe lagèe nyan cara jih, cara diskusi, keu lagèe nyan lheueh peugah haba droe bacut, jeuet u peula, meuseu ka tanyong bak lôn bunoe. Keuneuk jaweueb ilôn, hana ka peuleueh amit, ka lagèe ureuëng tahu sapeue. Bacut, tiap tapo, tiap tapo, tiap tapo. Nyan lagèe nyan kan lagèe ureuëng mabök lagèe nyan. Jadi kan harôh jeuet u gob lam bacut. Peumabök bansa Aceh lôn sagai. Lôn nyoe ka neupeumabök bansa Aceh lôn, siap siaga mantong ureuëng droe. Nyang keunyan sagai keusimpulan dari lôn. Keunan lôn kujak ngon darah bansa. Siap siaga keu goe, sedangkan ka na gaduek. Abu Syik, ci preh jaweueb lé dari Panglima geupeugah nyang geupeugah. Ci tadeungoe dari Panglima. Ka siap ka deungoe, jeuet kupeugah ata ka nyang bunoe. Tôp mic lé Abu Syik. Meunyoe ka siap deungoe, tôp mic. Jeuet kupeugah ilôn. Ha. Jadi ka peugah bunoe, sumpah 'et Aceh merdeka, di wali hana geucok damé. Nyan ban. Adak kamoe pih hana meuheuet jak cok damé nyan, teuma ka 'et nan kheun watèe nyan kiban meuneupeugöt. Mungken meunyoe na awak droe keu watèe nyan dalam prang nyan, dalam watèe karu konflik nyan, mungken ada awak droe pih kadang-kadang meunyoe hana ka tueng damé, kadang-kadang ka plueng jih dari nanggroe Aceh, hana ka duek lé cit. Nyan ban. Oh, masalah partai. Adak hana partai Aceh pih, partai laén kon teutap na di Aceh. Cuma apa salahnya watèe nyan, watèe phon-phon damé ka dijok, na ijok partai Aceh, daripada Aceh hana sapeue ka keuh meucok partai. Ka keuh ka meulôp aju keunan, kiban taneuk peugöt teuma. Oh, uroe nyoe meuseu kapeugah jih teuma awak droe keuh hana lé man untuk niet keu peujuang Aceh. Meunyoe 'oh tingkat nyan kapeugah, ya kan? Meunyoe 'oh tingkat ka hana Kanada kaduek kamoe Aceh nyoe, meunyoe kapeugah kamoe hana lé peujuangan Aceh merdeka nyoe kan? Kawoe keunoe katanyong, ataupun katanyong bak keuluwarga, keunan mantong peue hana. Nyan ban. Jadi meunyoe kapeugah hai kamoe nyoe, uroe nyoe kamoe ikat, kamoe ikat ngon huköm nyoe, ngon huköm jih, hana meuikat kamoe nyoe. Nyan ban. Di kamoe cuman daripada jak cok keu gob uroe nyoe banmandum, adak meuduek droe na meubantu rakyat bacut. Meunyoe kapeugah hana meubantu rakyat, meunyoe na keuluwarga keunoe Aceh Timu, katanyong. Nyan ban bèk lé tapeugah di Aceh droe keuh, di Aceh Timu, katanyong, na meubantu peue hana. Jadi meunyoe kapojok mantong keu sidroe-droe ureueng, hanjeuet. Meunyoe pojok, pojok mandum, partai kon partai Aceh mantong nyang na di Aceh inoe. Dan di kamoe hana meuatuhan ngon partai. Dan di kamoe sangat menghargai ureueng-ureueng nyoe nyang na di luwa nyoe nyang meupeugöt peujuangan, kamoe sangat menghargai dan kamoe meuikot. Dan kamoe kon hana cit meupeugah haba, contoh meupeugah aju lagèe ngon Gurèe Rahman, lagèe ngon Habib Yusra. Kon hana meupeugah. Di ureueng nyan hana gapojok, saboh-saboh nyan hantom pernah lôn kadeungoe ureueng nyan jak caci maki, meusti jak caci maki Mualem, karena Mualem nyang teurimong damé, pai teurimong damé Mualem, Mualem ureueng lam pasukan cit. Jadi bèk peugah-peugah. Meuseu di lôn 'oh tingkat Gurèe Rahman gacaci maki, nyan kudeungoe, karena peue Gurèe Rahman seudeurajat lah ngon wali. Nyan ban. Jadi bèk peugah meuseu masalah nyoe damé Aceh nyoe ka kamoe jak teurimong, kamoe jak meulakèe damé, hana meulakèe kamoe damé nyan. Kamoe meulakèe teutap merdeka. Memang ka keuheundak i Po damé kiban meupeugöt. Alèh nyan lom kamoe, toh kamoe meuteurimong sipeunoh jih watèe nyan damé. Karena awai-awai kamoe hana meuteurimong, mantong yo jih kamoe keu damé nyan. Karena wali pun watèe nyan ka geuwoe keunoe u Aceh. Nyan ban di kamoe pane nak meuteupeue. Meuseu nak peugah ureueng droe wali ka geudipèe, ka geudipèe di awak nyoe pulang puléh nyoe, wallahu alam kamoe hana meuteupeue. Karena di wali sigohlom geuwoe keunoe nyang na geuteupeue ilôn, na geuundang ulama lhèe droe keudéh u luwa, sajan geuh nyan. Inoe nyang geuundang geuh nyan mantong udép sidroe teuk Abu di Paya Pasi. Abu Tuming ka almarhum. Sidroe teuk Abu Pu ka tuwoe geuh ilôn. Pokok jih lhèe droe na geuundang watèe nyan. Na geuundang keudéh u luwa. Peue ta geupeugah ureueng nyan lam teupeue ilôn hana geuteupeue. Nyan ban jadi bèk tapojok saboh-saboh. Nyan ban meunyoe nyang taniet salah lagèe huköm wali memang geupeugah peujuangan nyoe hana geucok damé. Aceh Merdeka kamoe sangat meuteupeue. Dan na cit watèe nyan watèe phon-phon damé nyan, di kamoe Aceh nyoe, teuntra Aceh nyoe na cit nyang gohlom trôn mantong lauteun. Nyan ban malah wilayah lôn nyang paleng teulat teurimong damé wilayah Asahan. Deli, Langkat, lhèe boh wilayah nyan memang hana meuteurimong lom damé. Cuman watèe nyan pih kamoe kan kacok cit karena wali ka na u dalam nanggroe, ka na u Aceh. Meupike kamoe, hana mungken nyoe meusi peungeut. Karena kamoe meuingat di masa peue kheun di Lamteh watèe nyan meunan cit damé, alèh nyan puta lom watèe nyan, alah na damé lom thôn 2002 na teupeu damé watèe nyan. Meuteupeue peungeut. Jadi kamoe yo. Memang kalau wali Panglima. Na u dalam keunoe. Lé, lôn na teupeue. Meuwoe. Lôn na teupeue. Kiban ureueng droe neuh neupeugöt peujuangan untuk peumeurdeka nanggroe dalam partai di miyueb Pancasila. Kiban ureueng droe neuh neuseumiké deungon na partai geutanyoe jeuet meurdeka. Ci soe peugah deungon partai meuduek muprang hana meurdeka Aceh, soe peugah ngon partai meurdeka droe neuh pih. Bèk neutanyong ata-ata sot, sebelum tu, ata-ata sot. Meunyoe lagèe nyan, meurdeka ngon partai. Meunyoe lagèe nyan, hana meurdeka. Pakon hana neukeubah keudéh partai nyan, meunyoe neupike partai nyan hana jeuet peumeurdeka nanggroe? Pakon hana neukeubah keudéh partai nyan? Mita cara laén. Bèk partai nyan bangsa. Ai, bèk partai nyan saboh. Bangai that ureueng manyong droe. Bèk saboh partai. Keupeue neukeubah partai, na beukah kan partai nyan, deungoe lé, Panglima, partai nyan ka lheueh dibeujuang, ka lheueh diteupeue ideologi Aceh Merdeka, ka lheueh na sajan baréh peujuangan barokon. Tapi meunyoe partai-partai laén hana diteupeue. Meunyoe ureueng droe neuh ka lheueh na sajan kamoe saboh peujuangan, saboh garéh tajak. Padahai ureueng droe neuh neubelok, neujak sajan musoh. Meunyoe partai-partai laén hana, meunyoe partai-partai laén cit jaroe gaki Jawa. Meunyoe ureueng droe neuh PA, peue takheun jaroe gaki Jawa, nyan peue lom, sabab ka lheueh na saboh barisan deungon geutanyoe uroe jih awai. Seubeutôi jih uroe nyoe, ureueng droe neuh beujeuet keu peumimpin bansa Aceh nyang jak bak jalan nyang beutôi. Nyan seubeutôi jih payah neupeugah, sabab ureueng droe neuh ka leubeh muphom, ka lheueh na ideologi, ka lheueh na ideologi, ka neuteupeue peue arti peujuangan. Meunyoe partai-partai laén hana jiteupeue, nyan lôn kira. Hai Teungku, meunyoe partai Aceh neupeugah neuyue peumeurdeka Aceh, meunyoe masyarakat Aceh hana geutem, hana peue na peusalah partai. Meuduek tamuprang mantong merdeka, Aceh kiban cara ngon partai merdeka. Na muprang droeneuh watèe nyan. Sabab nyan lôn peugah. Beubelai peue tamuprang deungon budi mantong, peue ureueng droeneuh mantong nyang di nanggroe nyang muprang. Sabab nyan keuh lôn peugah bunoe. Meunyoe kira-kira partai PA hanjeuet tapeumeurdeka nanggroe, kubah partai PA, peububar keudeh partai PA nyan. Jak cara laén untuk tamuprang. Bacut, bacut, bacut. Kekuasaan. Kekuasaan. Awak droen langkah nyang ka neupeujuang inan di luwa nanggroe inan. Neuyue bèk-bèk lé neupeumerdeka Aceh. Neuyue mantong masyarakat Aceh, bèk neumujuk masyarakat Aceh. Neuyue bubar keudeh partai mandum nyang na di Aceh. Ataupun hana jeuet yue partai laén, partai Aceh mantong pih jeuet neuyue bubar nibak masyarakat Aceh. Kan jeuet. Bèk lé tapeugah ureueng droeneuh neupeujuang keu Aceh beutôi-beutôi. Neupeujuang mantong bak masyarakat, beu-ék diboh nyan partai bèk lé diikot. Kan jeuet mantong. Peue payah? Jroh. Lôn kira nyang peububar nyan kon masyarakat Aceh, kon bansa Aceh. Ureueng droeneuh keudroe nyang peumimpin PA nyan nyang peububar. Teungku Fajri. Teungku Fajri, droeneuh hanjeuet neupeugah na pernah sapat barisan sajan Panglima Asahan. Droeneuh peunikmat dari perjuangan Panglima Asahan neucok suaka u luwa nanggroe. Jadi badi mungkin hana, droeneuh hana neutu'oh sejarah lôn, sabab hana tom lôn peugah. Lôn ka dari ubeut kon meuteueng bayeung meusaboh donya gara-gara muprang. Inan di Malaya rayeuk lôn, dimita-mita tamong lam penjara, meunan cit watèe Medan. Lheueh nyan sabab kareuna na meutamong dalam penjara, padum-padum goe barô jeuet jak keunoe, kon nikmat daripada Panglima Asahan. Gobnyan cara geumuprang cara budé, kamoe cara muprang cara laén. Mamandum geutanyoe na tamuprang, mamandum geutanyoe takeureubeuen, kon sidroe-droe ureueng. Nyan nyang lôn peugah. Parlok nyan mandum na anggota GAM lam parlok nyan. Nyang pertama gab that nyan, mufti awai, yaitu Abi Lam Pisang nyan gab that. Nyoe PNA, nyan inan pih na anggota GAM, PA pih na. Jadi kon tujuan untuk PA saga, meunyoe memang mandum, mandum ampoh. Ha, bah meunan. Sabab meunyoe tapeugah khusus PA nyoe, ideh pih na peunasihat lom kiban mufti. Mufti lheueh droe Syahid, almarhum Abu Ibrahim Aila. Nyang mufti langsung rhot bak Abi Lam Pisang. Beutôi jih bacut, jroh. Nyan beutôi. Nyang keu di Panglima watèe tapeugah boikot pemilu, merasa gobnyan karena gobnyan lam partai. Jadi sebeutôi jih kon gobnyan tuju mandum sebeutôi jih. Kon saboh partai sebeutôi jih. Kon hana rugoe bagi lôn Teungku Hanif, hana rugoe bagi lôn bak ikot pemilu. Kalau kupeugah goe, ilôn asai ka siap, ilôn siap. Hana peue ragu neuh. Ya, jroh, jroh lé. Ilôn kalau kupeugah sabe, saya tapeugah media, inoe kadang-kadang cit kaplat-kaplat tukang deungoe, nyang peue tapeugah. Kadang-kadang di awak droeneuh beutôi neupeubuet, kadang-kadang nyoe ureueng nyang deungoe nyoe ladôm-ladôm na ureueng gob inoe. Siat jih meuseu tapeugah ateueh geunaréh nyang hana meulanggar ngon huköm, adi bak media jih tapeugah. Tapi meuseu tapeugah teknik, taktik, peukara beudé nyoe hana jih tapeugah bak media, meucaru keuneuk. Ha, meuseu kamoe hom lah luwa kan. Nyan meunan teupeu peukara tanyong meunoe watèe muprang pat droe, peuet droe na rôh muprang. Nyoe narit nyoe sang lôn kureueng gèt. Karena di geutanyoe di luwa nyoe, nyoe peusapat péng buleuen-buleuen kirém u gampông. Nyoe beumuphom. Meunan tiep ureueng di gampông. Nah, mandum bansa Aceh nyoe. Watèe neutanyong kamoe teukan that. Kadang kamoe nyoe teurimong. Kan meutekan, neudeungoe lé bacut. Enten peugah haba droen Panglima. Kiban tadiskusi lagèe nyoe lé. Jadi, boikot pemilu nyoe kon berarti taboikot partai PA mantong, kon. Pemilu. Pemilu nyan kon umum, sabeue tateupeue mandum nyang partai meuikat ngon Undang-Undang 45 untuk menjaga persatuan Indonesia, menjaga persatuan dan kesatuan. Oh, miseukon cilop lé bak DRT partai, putra meutuléh na. Mungkin droen muphom. Jadi, uroe nyoe kan nyan ka saban tamuphom. Solusi, peue solusi uroe nyoe? Supaya Aceh nyan muwoe daulat balek. Nyoe nyang peureulèe tabahas lom pike lôn. Terima kasih. Ilôn meunyoe masalah neujak lop ka DRT partai, ilôn hana muphom. Sabab ilôn hana lop nyan. Hana kupike jih ilôn masalah keu nyan. Kalau kupeugah goe. Jadi meunyoe panyang-panyang that peugah hana nyoe karu sabe sabe. Cuman ilôn Oke, oke, hana payah talop nyan, meunoe ju mantong. Singkat cerita, jalan teubiet jih. Kiban cara supaya Aceh nyoe bagah merdeka. Abu Hanif, izin Yang Mulia bacut. Meunoe jih Abu Hanif. Lôn pike kan, hal-hal pertanyaan serupa keu Panglima Asahan lôn pike kan hana wajar. Beutôi lôn peugah. beliau juga bukan pimpinan dari saboh-saboh partai, nyan saboh. Yang kedua, di dalam mengambil kebijakan dalam bab perjuangan, masih neubahas bab perjuangan, gobnyan pih kon ureuëng cok kebijakan. Jadi, ureuëng droeneuh nyang na i luwa nanggroe meunyoe nyan memang sebuah strategi, lôn pike ureuëng droeneuh harus neubahas ata nyoe dengan pimpinan-pimpinan yang memang terwakilkan. Bék jak seurang prajurit lah. Bék jak peugah bak prajurit. Jadi, droeneuh harus komunikasi pada tingkat elit lah. Bék pada tingkat-tingkat capri, nyan lôn pike nyang na peudong meuneng basah inan, hana seuleusoe sampai akhé thon. Lôn pike ureuëng droeneuh berpengetahuan lebih baik. Lôn pike na cara-cara droeneuh sampaikan, kemudian ajaklah para-para elit yang punya hak untuk geucok kebijakan sipeue-peue tentang peue-peue nyang ka maksud lé ureuëng droeneuh. Meunan nyang mulia. Jroh, lôn muphom nyan, miseu lôn peugah inoe sang hana göt. Ureuëng nyang paleng rayeuk dalam teuntra na leumboi bak lôn. Na lôn peugah komunikasi, na lôn lakée watée peugah haba, sibok untang uroe nyoe hana meurumpok peugah haba, nyan ban sibok. Hai tanyoe buet tajak aju peue-peue nyang jeuet ta-useuha kan, tameudoa peue-peue nyang patôt. Tapi hadiah ya. Preh lé, preh lé, preh lé. Ya, maksud lôn meunoe. Hai lé, preh lé. Hadiah geukirém pu, bungkôh ék asèe geukirém. Nyan ban. Sayang memang, tapi kamoe hana beungéh meuteupeue nyan. Ka diikat ngon ranté keuzaliman, ka diikat ngon undang-undang 45. Maka jih, meusihan jih geuduek di dalam, i luwa beu dia teumpat. Meuhana ibi éh bak rumoh laén, bak rumoh lôn teudia teumpat. Teumpat éh lôn nunjok geuh nyan, kama lôn nunjok geuh nyan. Meusti memang beutôi-beutôi geuwoe lom bak peujuangan. Terima kasih. Lôn pike nyang mulia lam bab diplomatik hana seukaku nyan mungkin. Droeneuh kan ureuëng di luwa lah. Secara pengetahuan lôn pike hai-hai membuat lobi nyan lôn pike hana seukaku nyang droeneuh sampaikan saat nyoe. Oh, hana leupah rab pintoe nyoe, tateumé rab pintoe jih, hana leupah rab pintoe jih, taeu ngon soe seumaloe. Lôn pike nyan na langkah. Cuma meunyoe neuk peukaku, neuk fokus, neuk jas tingkat pembicaraan droeneuh sah-sah mantong lôn pike. Lôn pike lam hai peukara lobi, lam hai peukara tabangun komunikasi, tanyoe meuhan mempan langsung ya, tamita rot seumaloe, rot na. Nyan lôn pike na cara. Cuma bék kaku sagai. Meunan nyang mulia. Jroh bacut teuk sambung lakée meu'ah lé mandum. Lôn aman susah tapeugah na inoe, tapi nyang lôn peugah nyoe kon lôn jak karang-karang haba, hana peureulée. Meuseu lôn karang haba, lôn payah lôn tanggong jaweueb donya akhirat. Kon sekedar bak media mantong peugah haba. Donya akhirat pun lôn peugah na atawa lôn propaganda. Lôn peugah kon-kon, lôn peungeut, lôn peumumé. Nyan hana. Nyang payah tanggong jaweueb donya akhirat peugah haba, kon sekedar bak media nyoe.